Okay, mwanchi mategereria radio Ovuna 102.0 FM nabo igomorigereria Ovuna TV na kwariganiria somo robirito bwoko muganyo boremi buna botambe rero ndensemo ya matongo Kiogoro ime county ya Kisii asomo remi otugete chimboli totete torara kwanera chimboli atote bimboli kyatugete ndia chagete obotugi chimboli rengabwate nabo igo obuya bwe chimboli asere buno muremi nande nkya chorerete chimboli tachora kende kyao. Karibu sana totebirie taliao. Samari tango rugujari shonje kisemba. Ningona jage do tuwe chimboli. Kachakere ibere ana komenta jige chimboli bona yambwa chimboli 20. Chimboli ne ntekiya. Nchibwa tibo tukibo kong. Ana mungu jiragere risiko. Kogenda no ye ubi na tuwa maoga abukato metenere tokoro kemenya boga kururo sana nare tanajibekira una chibana no chirutera yoni ntugete chimboli chekenyeji nandi najanga mente chigesongo nimbwa chimboli chigesongo iseto nandi najanga goranga mente gore chigesongo yono aire ntagete chionjore chibe chigesongo chibe chimingise korwa sogo chakane chimboli ibere bono gwekire chimboli 20 omete chimboli 20 tarinke echine chimboli chinyinge sana asobo tugibo bwao buna gwachagete maybe oratotebi kidogo nga emboli mbotugi yani oborendi bwemboli na kibole inkieke kyako nguse tokaranga chimboli ne chingia tigo tuge chimboli to tuga ng'ombe to tuga chingoko chimboli ne chingia jire ndo kyangusete na jagire chimboli wenga na uchibeka gabu abajiwa nkonya no ane kero na nyoriro bako yonga jagire chimboli bere chikana komenta ndo jogo tuwa abo bwaje na rujinga no bako lakini na bunalire no bwororo buri na ndi chimboli nganya togo chirwali na bajibwata bako abajigo je cyanyoro sine chimanu cyale ya suara cyako go ikoriyo munyagitari go chirwali enga kigete nando chochimenta mario chimboli bono gwachakirete chimboli bere chianyorire bimanu chekire 20 tokora totebye mboli how long yekwira yanyore kemanu andikero yanyorire kemanu ekeiga kemanu kenekero ki yakina senga kiengani na kina kero ki kyanyore bimanu binde yamano mwari mboli kwanye gorire resi benu yeiga oisukonyerenda nabo ngonya yabeire nene abiko kunyerende metinyanga sitaiga yabe mbuli yongonyege konyore yamu nabo era irenga kira ngoye ko bwate chimboli chikobeka gisare chiso konyore gisare ibere nabo chimboli chikokobuchera igo botugi we chimboli ko twaro nyagitari bo chochirwari chimboli wate bo bwate chiegesongo na chia kawaida andake nkige kogera oburukaneti nabona ronda chiburukani kindaro lentige ichinde ntuge chege songo lakini wana ndo iti anda tuka chionse yamu emechande meneno gweterase obotugi bwe chimboli kirege ntonke bwate disadvantage ne obuya no bobe bwaye chimboli obobe mborobyo emechande yani ogwetera baka gwate banga as chimboli echiga bakaririo kwegunga bono nabo gotiga oigwete otigera kini kwe omo yesenge nchonga obuyamborororo obutuwe chimboli tindaro ngamboro bakongwe sinde ande mboransi kiara ni jaga jirte sikorara ande nabonko banga una tae mwekere mburi otuchiko tuiru na jira nyongo injiro sere de sikorara sikoragere ranse ne sikorara igoro irongo rombike tamago yo ijigo tete njibwa tiba kwa ngumono andiko bwati jiba nabo kore jenge ne chumbi cyana komena yo duyo ndo jenje mburansi nyando ino bwaroro bwo endagera chimboli chiko linereriye ndagera ngo ganda naliye type ya ubi abo jiratera jinsi yaga jiratera menyaboga abukato nero konyana bakoreta ntamori sirande tene gwago abo chibongeri gwachiretera boneka rwachireterega yugo chisibange angega sikurambari chikeri gwachibekeranze abo chikori buya andi gwatamiri chakori andi gwachimenda andi ngonya sara ande n'ubunyansi bororo abo chibachianari nabo chikori sinse buna chingwandu okay nimete nga chimboli nkorwara chire gosengo nyora chire andake no enaga kuba anene mono oborwire bogo chanda chimboli mborobyobo urwire mono munanje narara tugire urwire mburi oja yaso agosa
kero saya so kusubara uri nabo burwere tinda buri umunyagitari antega mu gukorogo uri nabo ngora bo guita mono unachimana none mburi amane nene kero buya banyori nero tego to wanga te kurwari ikuri umunyagitari go chirwari nando irengaki andu chako chirora chimburi na ochikobuya chimburi echigabu no chitugete nkoni ore goso chitugete nga asobuya bwaino ino ne family obuya bwe chimbori echigago sekerenga kyakenene kyo gotuga chimbori nkere kieke obuya bwe chimbori muna bana umuntu narwara nka nchitugete ekero ntaranyora chibesa kuru so mwana na akaronsa sirudi manye kare mire taranyora chibesa harantumire muire nyagitari no kero twari kumuire nyagitari abare bande irora chimbori echo chogenge umuire nyagitari sata ki yondo jinji ankonyete kero tabu atikene na bonyo aja uskiri no mbono yo gwadi jimburi no ne sukuru fije kero mwana aseri na bago rusia ya mororo iro mwana sukuru emboli bono vune yiga ekolisi bosiga igatorigereti ekero ko nyoni watakire ko nyoni nakyo ko nyoni chibesa chingani yone rosia kwa bori murari yone yobunire gaya akoko ngeri usita nayo kwanene tumago gwana umisa na wangana chiribusa eribusito mwisho chiribusana igonga emboli ne chibesa kero tugete buya emboli ne chibesa emboli ngote babarenga emboli na mbura nchirigo chiana ande ndo chenga gaiga sokori sinegeti tumaiti bunagusie mbura etwanchete iga era tokarende maybe toliange mogondo kare gose gwachire okore bintu binde byao ngakyo turine tichimboli chiao no mbiyama no muraria chimbori cyane na kerondeka nimbe mingi chimbori cyo munyango suko cyara kandi go muteneneri munye muteneneri tayo ngo gisikera nyomba ngo gisikera nyomba na jibekere ndagera nagenda ikyari ma etobono umuntu ayo cyo chikonya nande buna jire ganjana gutwira ujira atwira nando cyo njana gutwira abambwa timing ngiya kabisa bono ase bugima bore bosio nkerengere kyo bwata asubutugi bwe chimboli otuwe chimboli narara chimanu chibona chire cyanyora chimanuga n'ikinde buna kirora ndagede jirakini chimanu iki ne birangara byano binyata manya chore puriti eri agongoki nyetu nchituge maye ko rusiri ndatageti nchioni nyora chibasi nkonyo jense menga ende nande ngendera no butugiyo mbiri dikeyo ragani mbiri dikeyo ragani egesongo gose ya kawaida kienyeji nje bono moyo no ngade abongo chiburukanya abo tugaye gesongo echi kienyeji chimboli ngo kamuchire as chimboli echi chiawe merongebere nchiroko kama gose nchire chigo kamu nchiro jigo kamu mono mono muneye gesongo nabeyo kamu none kara ya jitembe ya nyorete manu ye karejera nabo ya bwate nyari kabisa kara ne bwata mabere lakini njaje kakuno gorwire kana chama bera ngom emboli nabo kamunyure no necha ndo yo tukete fit kabisa ngiye gasongo abo kama mabere na nanjire nkogorwari igo nabugonye kama kere buja lakini mwana ya jite kandwale kana chama bere kanyerwari ndo nande mbuje lakini nana kwenye kama korwerwara angwanya gukama okay igo chaye amabere yemboli namaya nabanga amabere y'engombe echaye ngiya nande ngo nebwate buna bono abana bakeno ne kuba nabo eliogo liri ne eliogo lya abana bake asege kuba okay emboli nera egore timaitinga eyenero enyorete chimboli echi chionsi gose nero mbono kwanyugurete emboli enarenge ngaga nyanderete ne chindu chobotu enyo mwana wanu rumusasiruti ko ndangiri wo cyo ndangiro ndena korete ya kore yege songoga anda tere ko engi yasa ne yege songera ndo jingna gonjure chimbu nande ya beire nene kaise ko yandera na bo ndo jire acho kangi fight ono ndage tejirende echionjure chibe chigo songo chimngisirende na koligere ya uri chirende wakwanire igoro ye chimboli chitariko chimboli nchire chitariko bera somugaso chitari kwa kumugaso timaitinga ne chige songo gose ne chichinde mbiya mano morari chimboli chige songo nyitage tumugaso chige kenya chinarete na bana mano mune bare ya kana isbire iskeji chige songo ne chire iskeji kero njibege de somugaso
abura nyoji kwa yana sana ande jiko ke umube abona alengo jitiga isiko ningaja gachira nari mibono nyomba chiro jina jibeka isiko mugasori ryo mugasoji korana jira nyomba ose najitiga nyomba kiara ribati nimbegete igoro gese unity yabo tukoreta riberera igoro chiro jino jikoragerera nyomba kiaro chibego mugasoji ko paka chisuse jikorea yondo jembo ya jigenderete kero njirendete ngenje ngabune na mache chimbori chiko nyuma change nchoki maje njengo jibokira kurwase abekira nachia na wangu jiaji sacha mai na no chikonyubuye iwane chimbori echi chonspi na wachikorara ase nyombe yemo ndo asiti goronga wasirongo igore chikoli na goji chiarara mbegeta mago kono sana instrument di mari na mbegete bakeni wane garo kwabusa na maweta maji nasi aenda mugondo okay obuoyo bw'echimbori ngoteba bari ng'a n'echibesa ase abanto bamaite obuoyo bw'echimbori timaite ng'a enkoni ore gose ng'aki obuoyo bw'echimbori nobuya nabona arakubuche kurwatang'ania abuna ira mugondo nasiara mugondo simigete kabichi nabere buya eterigo ande bona asoa kobeka amo ombegete chibuni echinkang'e chibuni saba nteregete nsitogeti yabo indanyora omonto kugora abongo mone ase amatukare bosio gose emiaka egocha naki oganeti obomoremi ore ase namona ase obotugi bw'echimbori ekerengera giane murari nabongo chigendera chitaransinya nabongo gendera gituka ande nindore gichiransinye sangana muna jinsana maji kugore ndagere singo bugori koru abanda joni ngure ngombe nsangani chimbwata nande ndariri bo twichombe ne chimbori ya dingo tigana wanda tware ngusu chingusu gachiri okonyara na bekerengera kiane kere ande nindo chechinde bwango igachira abe buyambo semiki ora omonto onari waseminda omonto bantu baminto ikwanyo lijibesa nganye bigore mbori bekaga abuna ndo nyena liko nyirenda naboko nara mbuli na bewa kwanya mami na banyaro sikwa nyodo burwire na bakunyirusubiria bewa kwanya yonje nari osabo yotagete na babo chakire mbuli ya yamo anagutiyo tira na komomentera ina banyaro kuchia bukire kendega neno kongana kulinda tali ole tugabuse goikochire ndo chirigereri okay mwachu motegererio radio vuna 102.0 FM nabo igomorigererio vuna TV igaiga matongo asitogenderete gosanga n'umuremi otugete chimbori ekero kurigereri maiga yane ne chimbori igaiga embori buneyega neyege songo ekero kurigererio koboko kwane gwokorigo chimwinoga egore nero ororo yege songo egore yenero egenderete gotuga chimbori echiga nabo igo ebimanumbire gaiga byege songo byarura asegoreri otebire ng'a kambori aka karabu karebo sigaiga embori na bakoni chiri busita omweri chiri buisano igongo boremi nobonda oboremi nechibesa ande nigwabwata marora mayago chibosi agendererio butugi agendererio boremi agore chombe atuge ne chimbori noboremi bogenderere asante sana mwache mutegererio radio vuna 102.0 FM boigo murigereria Vuna TV rero twarenge nsemo ya matongo Kiogoro account ne ya Kisii oberemi bw'echimbori nigo achakerete chimbori bere chimbori echiga ibere chiamarateire chimbori orochegaiga ebimanumbira abiko na kominyoka chimbori echiga koru chimbori bere chiaretire chimbori baka emerongo ebere inkige ko migete inkige ko gerato chako boremi na eto bomoremi bwose no ibwe chimbori gose bw'echiombe gose osimeke no ena magomba buna twabere to gukwana gocha oboremi nobonda nebesa yoboremi terikogota gwikanande keronda koretero moroberi onde bwoko mugani oboremi bwaito ime radio vuna 102.0 FM chena koretero moroberi yoiga ngoro kwa an barongo